Te maincé hái félaiyé, bátor sul nái de re. Kutupalong Alif হাসপাতালে আগামী শনিবার, রোজ 14 September, free surgical ক্যাম্পের মাধ্যমে ডক্টর মোহাম্মদ ইয়াকুব হোসেন ফ্রি রোগী দেখবেন। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 13 tarík, 9 mac, 2024. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja agilam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí kessú hóbor Arkanor bútore óileyo Bangladecór kemor babote ekkán onoráre kúcir hóbor diyum. Uggúa báiye ekkán kilip foóñsaiye, híanan onoráre fúnaiyum. Añárar ei Bangladecór muhájir kemor mazé bicí báiyain, bicí manúic endilla boóut dhoilla bodhoilla biyaram ókkole duk fadde, endilla biyaramor dabai goittó aiyédde háliya 14 tarikor din Kutupalongor mazé héndilla ekkán kilip onoráre fúnaiyum. Age onoráre Arkanor babote kessú hóbor hoói. Arkanor mazé añára Ruáingga ókkolore loiyóre Moge ehón kital cúru goijjé héen hoilé, onorá aijja añár hóborgán fúinno héen hoilé kúla hal meli buzí faribá. Ehónor mazé Moge elan gorédde héndilla Mogottún Arkanor mazé 17wán thon asé dé híntun 11wán thon foijjonto taráttun kobza goijjá óigiyoi goi. Iínoré tará ehón hókumot ókkol buá goráibo héen hoór. Zendilla militarir kanunor mazé nemri accíl, hañsari accíl, gáñthi accíl, sekkén boóut dhoilla bodhoilla tará hókumot ókkol buá goráil, héndilla ehón Arkanor mazé 11wán thonor mazé Moge hókumot buá goráibo héen hoór. Tóile hókumot hín buá goráibo dé harálla yián aññí edde onorá báfi sai. Arkan tará azad óigiyoi buli hoiyóre ehón Ruáingga fara fara héndilla zaiyóre elan gorédde, tuáñrattún añárar hókumotor mazé góla forer héen hoilé tuáñra aiyó gólok goi, añára yala hókumot buá goráir Arkanor mazé. Añárattú hotá tará héndilla hoiyé dé óile añárattú hámaka hétarar kanun mozin héçe góla forer. Kiyá añára Arkanor mazé tákir, Arkanor mazé tákiyum dé híanolla buli. Tóile itará uggúa ibá dhoóñr polosi naiyari loiyóre gorédde Ruáingga fúrai félaibolla. Zendilla niki añárar kessú báiyain hítarar Mog bagir mazé zodi kiyá góliyóre hókumotor mazé zuk diyé héen hoilé, añára zendilla freedom fighter ARSA asé, hétara mari nofaribó ar. Hondilla gorí maribó? Hétara mari nofaribólla, muúntu dhál hísafe estemal goríbolla, añárar e Ruáingga iínoré tará hamot lor buli hoór. Ehón zodi ke tará hamot dhahai baade añárar Ruáingga ókkol tará hamot nogólileyo, yián ekkán ar dhoilla mamela ói boi táibo. Onorá buzí faror hondilla óibo de yián. Tuáñra zodi ke decítta tuáñra e decór mazé táki baade óile tuáñra añárar hamot mazé nogólonor mani ki? Héen hoilé añárar Ruáinggattú juab dibolla juab notáibo. Zodi ke góille de óile kiyá? Zodi ke góille de óile añára zendilla freedom fighter, tará larái gorí ókkol asé, taráttu maribólla rasta notákibo. Mor Ruáingga zati ókkol, zodi ke tará Arkan cánti óiye de óile, Arkan cánti gorí tará hókumot buá gorár de óile, aijja ekká onoráre aññí Butidongon thonottún ekkán kilip lami aiccí, yián nan onoráre fúnaiyum. Kilippán fúnile onorá añár Ruáingga zati Butidong thonor mazé hondilla ocántir mazé hondilla dukkót asé dé, yián buzí faribá. Cúde táka loi eén no, aijja hána loi buli honókkan de modot nofá loiyóre, tará er hañsé endilla Arkan Army, e dhahañti inor hañsé zaiyóre bisar dile, buzáile, tará no buzér. Ar e koum 100 mazé 90% foijjonto uwacca táke, tin borat dui borat uwacca táke héen hoór. Tará hána loi bicí dukkót, Butidong thonor mazé hás gorí tará zar góror mazé honó te nái. 100 góror mazé 10 gór, fañs gór dó zar barir mazé zar góror mazé te nái. Beggún rasta rasta refuji boni asé. Toi yíantu kessú din age héndilla WFP ttún UNHCR or torfóttu kessú taráre héndilla háiddo ókkol dil, baade ehón háiddo ókkol bon gorí félaiye. Toi tará héndilla háiddo ókkol bon gorí félaiye, nodile, ere zaiyóre hoilé hítare yó kessú hána rana nodile, baade ki hoó, nize baze ham gorí hái no faille, e koum iín hondilla óibo? Hás gorí añárar Ruáinggar torfóttu elómdar zetará uore levelor mazé ham gorér, onoráttu yiánor mazé kúb gorí damak diya foribó, toijjo diya foribó, yián mazé añára Ruáinggare hondilla gorí faijjum de yián. Acá gorí de onorá, aññí onoráre rekódta fúnaile onorá fúniba buli. Kessú kilip ekká lamba óileyo, onoráre aññí forottí zaiyóre oinno lain loi hotá hoiyúm, ar Bangladecór muhájir kemor babote ekkán hotá hoiyúm de yián, yián furaiyóre forottí zai hoiyúm. Age onorá meherbani gorí añár e kilippan ekká fúni só, añára Ruáinggar Butidong thonor mazé hon hálot solodde hon, onorá buzí faribá rekódta fúnile. Abas buzá zar né? Há, buzá zar, buzá zar. Ehón eçe maincé háite loite hálot hoddúr asé de hon? Aibine maincé, dura mura gottu ari din. Ek bosór dui bosór endilla ari, tawazi, maincé na zani háiye, tawazi abar WC, maincé na ration dil. Ya, ration dil, fura giyé, saf gori gottu ari din, fura giyé, itara 500-10 soil dil, fura giyé. Ar, ya, WFP dil de, iín fura giyói. Ar honikka ration dibo zuyo nai, eiyo ration no der, manúic ókkol iskulot, madrasat, maincór góre góre uitto na, aijja mane manúic ókkol tara iya, beci, beci, beci refugee, uwaic tirisca hon, beci refugee, uwaic tirisca. Bout zone doroza bajjai sar, zai na buzai sar, driver asé de, ine hon buzai sar. Kaliya, undi Hazor Warattú no, undi manúic hodún ore, añárar ere Nemre mure ere dolo, gilli gilli uwaic tirisca manúic hodún. Hailla manúic uwaic tirisca boddoc gori no fare, manúic 810 zon loi, mane 810 zon kuza giyé diri, Hazor Warar iskulor, giya, refugee ókkol, 810 zon kuza loi na, mane iskul tiyalla bile hoi na, Nemre ki, Nemre mada hawasa na leki teke na, itara entu hawasa na leki teke, bajjar to kuru to sain daile, itara teke su solibar na, de uwaic tirisca táke de, maincé, giya, biyaram ói zagói de, maincé tun, Dawazi ki buzai bolla, tuzai bolla, ere gil, ere buzai no fare, Nemre ubu bole, hore giyé, honikka lon no fa. Hode ere nai, amot asé, oi durai diye, toi na ere, amot itar aibisor moze, hodún hada fara kan giya, guinda fara gat fara, ere hada fara giyói. Ar hodún tu ara, o sir fara gat fara, ere sir fara uzu asé. Sir fara maincé beci buzai tuzai. Te maincé to hono nize to ere, soil fa to maincé to komzor ói giyói, mel, giya no far, o mel, o samana no far, dan to raura asé de, no fare, bajja mani to, mani ere, bajja ko to asil de, ino to refugee ókkol barasar go haya, bajja mani to hon beci to beci pori giyói. Cis bis beci mohonga ói giyói. Tar baade maincé to ham horos nai, tiya foisa no miler, Arkanor maze endilla zulum, zulum, zulum. Ei de hono somot no endilla zulum ehón solir diya. Ó Allah, te ehón to gorib manúic asé, tará to hono moto háibar, er bútore to beusila manúic asé, beci duk ot. Iyari, iyari, pura, pura. Iyari buzi asé, er bútore mane bout maincé to uwaic tána óra. Ehón refugee asé de, er bútore manúic, giya, sari barat duri tin barat manúic uwaic. Allah. Sari barat duri tin barat manúic uwaic, ze tará tun, tura mura, ros, ros, bidesi tun, tura mura badda asé. In sói no, sói no fare beci ta, Bangladec dai ói, ar kissú kissú, asé, tura mura, tura mura rehete beci ta, likká lagai diya, diya, ikká zulum gori, itara zulum sói no fare beci ta Bangladec dai ói. Daba, 10, 10 fari, itara zaibolla fot no far, zaibolla hossa, hossa iye nai. Daba, ze honikka giya ham horos goribolla zaga iye nai. Faijjar manúic bazi giyé de, re, refugee inore faijjar to modot goribolla hono zuyo nai. Uwaic tirisca moron bana tara to hono haliyot ar hono ekkan nai. Ó Allah, kene ine endilla óile buzi zongor uore zendilla lamar mikká endilla ari. Lamar mikká, lamar mikká, yo halot beci nazuk, lamar mikká ni nazuk. Yalla, ita manúic beggún beci te refugee de toro ki ói? Manúic ino to ham horos nizor wotonot táile ham horos gori ana to amar bare. Ehón to cis bis fañs no miler, giya no miler, cis bis beci mohonga, manúic to asé de ino, giya, cis bis mohonga ónor zoriya, giya, 1000 tiyar 5 din hossa gori fara de, 10,000 tiyar 5 din hossa gori fara de, 10,000 tiyar 1 din hossa gori fara de. Allah, Allah, Allah. Te ya manúic e uwaic táke de manúic ino halot ken óibo diya? Halot ói diri ya, in halot óile maincór dorbodor halot óile manúic hikká lori sori no fare de, in halot óile uwaic tirisca moron bade maincé to hono zunai diri tara nizor nizor wotonor maze dibolla yo, kolo, hukumotor hono ekkan mocara acara nai, hono ekkan dibolla surot nai, maincóre mane diye di, tura mura diye, ar óde era asé de inore, debara bolla. Hono itarattu hono zehenor maze kissú nai. Mane itara eddúr mori zagói. Itara relation eddúr. Im uwaic mari félaibo tal goijjé de no ya. Itara uwaic tirisca mari félaibo, to maincóre komzur gori félaibo, uwaic tirisca mari félaibo, tal goijjé de. Oi, oi, er Monduttú to manúic, Mondur border hañsat dua, itara manúic fare fare aái zai fare de, Busidongor elakar manúic far uggwá Mondu fori aái no fare de. Fahár uggúa muúntu foijjé dé, fahár íba zoriya manúic bicí tongi fori giyói, fahár íba faraite Mondu giyói to hossá, edde hoilé fahár íba faraite uggúa maincóttu 10 lak tiañ hossá. Te maincé háite de bát tul nái de re, giya rasta eda háite yare 10 lak tiañ diya nái de, gat kengori farai zaibo. Fahár íba faraite uggúa rabar luwa fore, rabar íbare ekzonor fisé 10 lak tiañ diya fore. Ekzon fahár íba faraite, fahár íba farai gat foijjonto, gat foijjonto faraite, uggúa maincóttu 10 lak tiañ lo, rabar ókkole. 10 lak tiañ dóre loile, ítara ere 10 tiañ no fadde, ere góttu kessú ani no fare, te bari beci asé, aññí di uggúa rakí de asé, boi boi hánar, cis cis mongo, onor zoriya te ítara 10 lak tiañ diya na farai no fare, te illa kessú asé de manúic, farai giyé de beci ere, ere asé. Ói, ói, ere aiccé de manúic, añí bout zon loi dol óiyi, tara ratiya, ratiya bóle añára itone, dinor maze no, raitta, raitta, inor maze tiañ 10 lak, 12 lak. Manúic giyé de beci, beci hosto gorí, 10 din, 5 din, 7 din mura buzar táki, kintu morottu nelibo, lait rakbo, hañribo, hañri, hañri, mura buzar lait hañribo, ítara dinot lorasora gorí no fare, te lait hañre, ek dinot kura loi, dui dinot kura loi, hañde gorí giyé, ire loi, tal betal óiye, mura farai no fare, mura maze 530 táki, 10 din, 7 din, 5 din, 15 din, illa táki, illa táki, illa farai faijje de asé, ar giyé no táke, nuksan óiye asé. Tirumarar modorasar ustad Molodul Islam uwá giya goinna farar ibar théng fúliyóre ek torfóttu no, ibar to 24 din lagí bóle, eçé aite raite raite aiccí de bóle. Ói, ói, beci hosto, beci, beci hosto, manúic beci duk far, beci duk far, ina osombob duk, duk far de manúic, mane, accíl de manúic to kessú hosto, accíl de dóro zoma accíl, kessú sire sire ani faijje, ini accíl de time ena manúic saf fura giyé. Manúic hon ebbe bazi giyé, bazi giyé, farar gór, asé de gór, gór asé, mane, tin odde bazi, zarbi. Ó Allah, keén óibo de, rizuk de Allah, Allah ye hono ekkán suruk goribo, in keén óibo de halot. Ói Allah, hono dattún, hono surot loi ena goille goron, hono zu loi ena goille goron, onnele har iyot beci muckilot, beci muckilot, itarar resolution beci hóraf, itarar resolution, itarar monca, itarar erada beci hóraf, beci hóraf. Ji, ji, hairong ni dua goijjón, inshallah, hailla uggwá cúndor gorí uggwá kol goijjón, óda diya. Ó, inshallah, inshallah, dua no ki, dua no ki. Añára elaka dua goriba, añára diyótor mozlum decót así, añára beci ocántit así, hás gorí na. Onora óite, onora bidecót asé, manúic óite, onorar hamsaya ókkol óite, beggúnore ekka añára elaka dua goitté hoiba, hás gorí na. Añára jan, mal ekka Allah ye hefazot gore fán. Ji, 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 inshallah, Allah hefazot gore. Ji, ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Ji, ji, mor báiyain. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Onora fúni faijjó, ei báiyaindor telifón rekod yián. Beci ocánti lade nazuk alamot ói giyói, hás gorí Butidongor. Tóile etará Moge zodi ke larái gorí, dec cánti gorí, Ruáingaré cánti dibo de héndilla óito buli, ei Ruáinga zatire aij foijjonto kemor mazé no rakí de Butidong tounor mazé. Tará Butidong azad gorí félaiye héen gorí no né. Butidongor mazé tará nemri banni, tará Butidongor mazé héndilla hókumot ókkol bou goráiye. Toóu kiyólla e Ruáinga iínoré zar zagat taré no der, soli firi háito no der, taráre de ehón Bormar hókumote Butidongor mazé disturb no gorér. Oinno mikká larái goillé Butidongor mazé ar maramari no gorér, tará híyan hári loiyé buli ar tará híyan ammá cúndor gorí hókumot gorér Moge. Toóu kiyólla añár Ruáinga ocántir mazé. Ó mor Ruáinga zati ókkol, buzó, etará koum kessú asé de hín fúra félabolla rasta niyala de bout dhoilla bout dhoilla plan ókkol gorér. Tará zodi ki héndilla cánti dibolla saá de óile, hó, kemor hínoré do, Butidongor mazé kemot asé de, hínoré do, cánti age, baade Mondu, oinno Butidong, Ratidong, Cóuto Mamra, ikká fikká ikká goríbo. Age oinno mikká gún fúra félodde na bazi ól. Ó Ruáinga zati ól, ze tará duniyar mazé insaniyotor uore báfor, yiánor uore nozor do, e koum iín wacca fúra félaibo de héndilla zuwó giyé Butidongor mazé. Uggwá manúic híntun Butidongottún Mondur hékule fara eri doriyar hañsat aní dite 10 lak tiañ dóri mage héen hoddúa. Hondilla gorí koum iín ikké aibó, ar héçe hondilla gorí táibo, e koum fúra félaibo. Ó mor Ruáinga zati ókkol, dece bidece zetará asé, tará duar aroz gorér, onorá dua goró. Allah tarár jamanor hefazot gorók, Allah tarár rizukore honókkantu milai douk. Duniyar mazé zedún koumi hásilotor uore modot gorí asé, hána modot gorí asé, etarar hañsé onora lekaleki gorí duniyare buzó. Tarár hañsé hána foóñsaban, hom az hom tará dukkót tákileyó dhal di mur sura di duwa bát to híze háibar fán, tarár hañsé honó ekkán rasta gorí dibálla kucíc goró, hás gorí añár Ruáingga zatir yián añár torfóttun aros. Tóile mor báiyain, ehón aiyí Bangladecór kemor babote. Bangladecór kemor mazé ehónor mazé beci añár Ruáingga zati ókkol bout dhoilla bodhoilla biyaram ókkol lói duk far. Tóile hétar dabai gorá lói bezutor mazé kissú thiañ lagi ói no farer, noóile gom dhaktor no far, noóile héndilla dhoilla bodhoilla mosola ókkol ói táke. Aidde hailla 14 tarikor mazé bóle uggúa Kutufalongor mazé bor dhaktor aiyér. Dhaktor uggúa hondilla thaimot aibó de, keén goríbo de, kiyór kiyór dabai goríbo de, onora añí honóttu aró bái uar ekkán telifón kilip, WhatsApp rekod asé, rekod tán onora fúni só, tará hon zagar mazé aibó de, hotúnot aibó de, cúndor gorí hoiyé, foroti no buzó de, inora añí buzái diyum Bangla hotár mazé, onora agottú yián fúni felo. সুখবর, সুখবর, সুখবর। প্রিয় এলাকাবাসীর জন্য বিরাট একটি সুখবর। আগামী 14ই সেপ্টেম্বর, রোজ শনিবার, দুপুর 2টা থেকে রাত 8টা পর্যন্ত। আগামী 14ই সেপ্টেম্বর, রোজ শনিবার, দুপুর 2টা থেকে রাত 8টা পর্যন্ত কুতুপালং আলিফ হাসপাতালে, কুতুপালং আলিফ হাসপাতালে free surgical camp, free surgical ক্যাম্পের আয়োজন করা হয়েছে। উক্ত ফ্রি সার্জিক্যাল ক্যাম্পে সকল প্রকার একশিরা, বাকশিরা, অর্শ, ভগন্দর, অ্যাপেন্ডিক্স, পিত্তথলির পাথর, শরীরের বিভিন্ন স্থানে নানান রকম টিউমার, হাড় ভাঙ্গা, গিরায় ব্যথা, পাকস্থলী ও অন্ত্রের নানা রকম সার্জিক্যাল রোগ, ডায়াবেটিস ও ডায়াবেটিসের জটিলতাজনিত আলসার রোগীদের ফ্রি ডাক্তার দেখানো হবে, ফ্রি ডাক্তার দেখানো হবে। ফ্রি সার্জিক্যাল ক্যাম্পের আয়োজন করা হয়েছে কুতুপালং আলিফ হাসপাতালে। কুতুপালং আলিফ হাসপাতালে স্বল্প খরচে সার্জিক্যাল রোগী দেখবেন ও পরামর্শ দিবেন। প্রয়োজনীয় ক্ষেত্রে স্বল্প খরচে অপারেশনের ব্যবস্থা করবেন ডক্টর মোহাম্মদ ইয়াকুব হোসেন। ডক্টর মোহাম্মদ ইয়াকুব হোসেন। কুতুপালং আলিফ হাসপাতালে আগামী শনিবার, রোজ 14ই সেপ্টেম্বর, আগামী শনিবার 14ই September free surgical ক্যাম্পের মাধ্যমে ডক্টর মোহাম্মদ ইয়াকুব হোসেন ফ্রি রোগী দেখবেন, সার্জিক্যাল রোগী দেখবেন, পরামর্শ দিবেন, প্রয়োজন ক্ষেত্রে স্বল্প খরচে অপারেশনের ব্যবস্থা করবেন ডক্টর মোহাম্মদ ইয়াকুব হোসেন। ডক্টর মোহাম্মদ ইয়াকুব হোসেন, MBBS, BCS স্বাস্থ্য, FCPS surgery, MS general surgery, FMS India, endoscopy ও কোলোনোস্কোপির উপর উচ্চতর প্রশিক্ষণ চায়না, সহযোগী অধ্যাপক surgery, Cox's Bazar medical college. সুখবর, সুখবর, সুখবর। আগামী 14ই সেপ্টেম্বর, রোজ শনিবার, কুতুপালং আলিফ হাসপাতালে, কুতুপালং আলিফ হাসপাতালে free surgical camp, free surgical camp, free রোগী দেখবেন ডক্টর মোহাম্মদ ইয়াকুব হোসেন, ডক্টর মোহাম্মদ ইয়াকুব হোসেন। Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó. Toi zetará añár viewers ókkol, hás gorí añár murubbi ókkol, báiyain ókkol, zetará Bangladecór muhajir kemottu añár video gán sór, onorar héndilla egana guccí bái beradar héndilla ocúk ókkol tákile, héndilla Kutufalongor mazé de tará zagar address diyé de mozin, zaiyóre dabai gorí faribá. Héen hoitó sar. Tóile hétara bout dhoilla bodhoilla biyaramor hotá hoiyé, añáttu aró onora Bangladecór muhajir kemor mazé 7 bosór tákor hísabe onora Banglaré behétor buzó. Hétara hoitó sadde añddi báñga, girá báñga, pecar, feçor mazé cílo de hín, baade bout dhoilla hétara ocúkor nam ókkol dóijje. Héndilla biyaram loiyóre añárar bái boináin, añárar murubbi ókkol duk fadde beci asé. Onora hétarar address mozin zai Kutufalongor mazé dabai gorí faribá, feri bafe. Toi en óile yián ekkán añáralla sóiyi kúcir hóbor dóil. Añárar báiyain híine dabai gorí no faredde kessú thiañlla, kiyá endilla biyaram Bangladecór mazé beci, zeén cílor baade, boiyaror babote, lowurer pecar, héndilla bout dhoilla bodhoilla biyaram ba añárar Ruáingga ókkol duk fadde beci asé Bangladecór kemor mazé, añára zani de hotá. En óile ehónor mazé sóiyi gom dhaktor aiyóre cek gorer en goile onora zaiyóre dabai gorógoi. Yián ekkán añárálla, honókka honózzone modot goijjé, hone modot goijjé, yián hoiyé. Toi beci cúkuriya goró, añí nize cúkuriya gorí, endilla ekkán mamela thaimor uore hámica lot fa no za. Añárar nosibor mazé, onorár nosibor mazé, asibor mazé endilla faiyó de yiánolla Allar hañsé cúkuriya zano, baade onorá zaiyóre zar zar boitta zaite dabai gorí faribá. Tóile mor báiyain, añár video bide eddúr mazé céc goillám, añár video bide sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.